Chongbari jeswkno ganao phaio aswkno bodolno kwrak khlaina bagwi kholao ongkhorwi samung tangmani nukjago. Chisa Maharanipur Teliamura constituency ni bising khopjaknai Kwrwngbwrwi thaio Tipra Mothani kok pirmungni panda khlaijakha March 13 salmari phasalo. Athromura BC, Halodia BC, Surda, Karkari BC tei Khudrai amchaio kok pirmungni panda khlaijakha. Abo bai baksa o salo bwrwirokno rignai tei khwtwngbo bakha Tipra Motha bodol. O salo Tipra Motha bodolno hamjagwi khorok 12 voter romkha Tipra Motha bodolni bana, borokno lamsokha. Pandao manjagwi TWF ni GS Gita Debbarma, logio tongo Block Committee President Mohendra Debbarma, Working President Ashok Debbarma, YTF Hangkorni Vice President Sopon Debbarma. 2026, chini 11 Maharanipurni bisingo kwlainai, 11 Maharanipur Teliamurani bisingo kwlainai Halodia BC, ward number 4. Tini o jaga chini Tipra Mothani wngwi kaisa chikonsa awareness program. Kintu o jaga awareness program hinphano o jaga tini chini char family ni 12 voter Tipra Motha o BJP yakarwi joining khlaikha. Kok khai obo si chini Tipra Motha bwskango election tongo, aboni bagwi Tipra Motha o borok twma awareness program wngthung, twma goods distribution wngthung, wngya khe bo twma bazar sobha wngthung, wngya khe bo twma jonosabha kotor wngthung, joto jagano kisa kisa chwng jesa khe phano joining program wngwi tongo. Kunu kunu jaga chwng phunukya, kunu kunu jaga phunugo. Hwnkhe kok khai obo si Bubagrani naharmani belai kheno kepleng Tiprasani bagwi, totally Tiprasani bagwi 100% bini samung khlai tongmani bagwi chini je onno kubun party o kubul tongnai chini khajani takhuk bukhuk song borok twrwk twrwk bujio tei chini party o borok joining rwphaio hai se. Borok joining rwphaimani bagwi chwng Tipra Motha wngwi belai kheno borokno Bubagrani warrior chwngwi borokno kha kaham bai yachakha. Borokni jekunu somoyo bipod apod suk duk borok bai tongnani bagwi chwng Tipra Mothani joto warrior joto ongikar buddho. Tini no joining yakhabo awareness program o phai sokphaikha chini o jagani BC no twi tuli tongnai chini takhuk Bujarai, basically bini netritwo no obo tini wngwi tongo. O local ni netritwo tongo chini Bujarai, chini takhuk Sondi, tarpore chini takhuk Don Kumar, aboni pore tongo chini Mohendro, chini Ashok, chini Sopon, borok jotono Tipra Mothani active warriors. Aboni bagwi i 11 Maharanipur seat belai kheno tabuk positive wngwi tongo, kaham wngwi thangwi tongo. Chwng kebo o jaga bwkha thwinani kwrwi, bwskangni sudu somoini opekha se tongo chwng hai se. Hambai. Norok to oro bo BJP ni da phai na Congress, CPM bo party ni phai? BJP ni phaio. BJP ni? Bwswk balokjak norok BJP agi bo tongmani? Wngkhana, 2 bosor wngkhana ta. 2 bosor. Nini para khai? Ani para o jaga no. Bumung tamo nini? Koilang Manik. Tamo wngwi nwng Tipra Motha phaikha? Ang ebango ekdin salsa ang yakung yak suklai mwtai suriwi thuka do. Hwnkhe thumani, ar pore thumani, adike thumani khe waisa ko se emango waisa no puro. Nini mic mane, wngkha ta harok phatiwi nugo ang emango. Hwnkhe ha phari thangkha, hwnkhe borok tongna jaga kwrwi, kunu jaga kwrwi nugo, abo hai tongkha, hwnkhe no, aboni bagwi no ang je Nini mic thik tondi. Mo ang chongkha mo je, jeba dansa wngnai hinwi ang chongkha ta, hwnkhe chongwi no ang iko tabuk Maharaja ni bo nukha, Supreme Court o bo bini ko case rok bo bini chai phaio kaham khe no, hwnkhe no ayang bo kaham khe chao, hwnkhe yango bo tak wngwi tongo, hwnkhe ba ma phaikha ta. Acha. Bini o jaga o. Ha phati manugwi? Man tonga, thai kwmana kiriwi? Tini oro chini 11 Maharanipur constituency khopjak, Halodia BC ni 4 number ward o kaisa awareness program khaimani bisingtwi no chini oro Maharaja no hamjagwi chini oro char family ni 12 voter oro joining khlaikha Maharaja logi tongnani hinwi. Mohai khlaino tini Aphuru borok BCO bo abo haino program wngkha. Aboni pore chini Hodrai, Khampa, ayang bo wngwi tongo ta. Boni pore tei keha jaga wngnani bini thangwi tongo. Chwng saimano chini 11 Maharanipur thangnaio 2021 o chwng IPFT no 11,000 voter bai chwng mecheno. Taklai chwng abo je phano tei bisi kwlai chwng chini 11 Maharanipur no chwng kwplai hinwi Maharaja no chwng kwplai ni seat yapharnai hinwi chwng abo hai kwlai no pal baksa khai samung tangwi tongo. Chwng jemon 2021 o jemon chwng result kaham rimo, chwng bwskang ni mo je bwskang nirbachon o chini ADC ni nirbachon aro bo chwng kaham result tikhlai no chwng pass khai Maharaja no chwng rohornai, oro 11 Maharanipur ni seat no hinwi chwng kha baksa khlai samung tangwi tongo hinwi rok joto no nugwi mankha. Hambai. Maharanipur, Teliamura constituency bai khobjak, chini Holodia ADC village, 4 number ward, awareness program. O awareness program bo kaisa joining panda tongo. Tini chini takhuk chong BJP ni char phekte yakarwi 12 voter phaikha, Bubagrani yapri no manjoknani, Bubagrani yapri bai baksa yapri rinani hinwi. Hwnkha hwnkhe chwng obono sana muchungo, chini 11 Maharanipur constituency o sara rajyoni bising phano sara bisi o kwbangma omo hai thai thai no joining namani sariya norok bo nugwi man tongo. Hwnkhe tini ni chini joining panda o phai manjak phaikha chini borom gwnang joy madam Gita, chini takhuk Osuk tongo, chini phayung Sokon tongo, amo haino joto leader no chini bisi ni chairman, chini Budrai Babu, chini Da Sondi, Da Don, borokni netritwo no, borokni Bubagrani porichalon kahamni bagwi, borokni porichalon kahamni bagwi BJP party no yakarwi nai Tipra Motha o hapaikha. Hambai. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।